Ech begréissen iech dann zum fënnefte Part vu Splatoon. Mir fänken dës Kéier un e bësse méi fréi och dat hei opzehuelen, fir d'News vum Aeolia a vum Limoni ze lauschteren. Jo, gesi mer dat och eng Kéier an engem Let's Play. Jo, virun den aktuellen Arenen déi mer hunn, kënnt déi Sondermeldung dann. Wat gëtt Neies? Jo, do gesitt der da wéi esou Splatfest ugekënnegt gëtt. Do freeën sech och ëmmer am Background wat dat do soll sinn. Gi mer elo an d'ägyptesch Pyramiden hei oder wat weess ech. Eng Bekanntmachung, et ass dach net wouer. Ooh, neit Splatfest, ween hätt geduecht. Wéi gesot, ech verstinn net am Background wat dat soll duerstellen. Ass et eng Fabrik wou dat geprint gëtt? Sou, da kucke mer d'Thema. Jo, Sekonn, Sekonn, d'Entscheedung déi fält elo gläich. D'Limoni ass schonn opgereegt. Déi zwee wëssen och scho wat leeft. Ass wéi bei der UEFA am Futtball, do wësse mer jo och wien ëmmer gewënnt. An d'Splatfest Thema ass lo, jee, hatt seet och, loosst, lass es hören. Jo, jo, Troll, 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 do wësst Dir jo schonn, et ass en Trollfest. Das amtliche Thema gëtt hei nach mam Gesetz alles ofgestëmmt natierlech an zack. Voilà, do gesi mer den 22 Juli vu moies 10 bis de 24 Sonndes um moies 11 Auer, elo hunn ech virun 10 oder 11 gesot, ech weess et net, wéi gesot vun 11 bis 11 an dës Kéier ass déi éischt Kéier wou et iwwer zwee Deeg Geet méi laang wéi soss och. Soss war et wierklech zu Haass Samsdes bis Sonndes, elo ass et Freides, Samsdes a Sonndes. Die Stunde der Wahrheit. Aioli oder Limoni, wie gewënnt? Ech weisen iech elo nach wat si hei ronderëm lallen. Jo, et gëtt scho seng richteg Wahl, jo. Jo, unbeschwert heiter, haha. Also dir gesitt wierklech déi Newsen, déi hätten e Skip-Button och verdéngt gehat an deem Spill, ne. Jo, Ego und gewitzt. Ja. Team Aioli. Ja. Übelst abfeiern. Da weess ech mol och nach net, ob dat Splatfest wierklech och just fir Europa ass oder weltwäit. Ech tippen op weltwäit, well et wierklech dat lescht, et soll jo dat lescht Splatfest sinn, dat lescht Kéier wou esou Content kënnt. Team Limoni, ja. Also dat Gelalls wierklech, et huet hannen a vir kee Kapp kee Schwanz, sou wéi si zwou Tozen, géif ech mol einfach hei nennen. Jo, stëmme mer nach of. Jo, da kommen nach d'Updates. Ja, dat ass och den Troll. D'Updates, jo, gouf eppes verbessert. Kuck um offizielle Site no. Splatoon Website, jo elo kommen d'Arenen nach, déi Trollmorteschen. Ech spillen elo den Ufank hei nach net, wéi gesot ech huelen dat hei elo op am Viraus eng Kéier, well ech jo e bëssen alles zesummeschneide wäert. Dat gëtt sou e komplette Part jo wou alles eng Kéier gewise gëtt. Voilà, bleift spritzig. Gëtt gespäichert. Voilà, hei si mer an der an der Splatoon-Welt. Lo gi mer hei nach ofstëmmen an dann ass den éischten Deel hei scho eriwwer. Voilà, dip dip dap und du bist ab. Sou, hu mer et ausgewielt. Mir si fir Aioli dann. Wéi gesot, ass mer schnuppe wien och gewënnt. Ech maachen just eng Kéier mat, fir op mengem Channel ze weisen. Dat waren d'Splatfester. Mir trieden hei bäi. De Team Aioli, lo weisen ech nach wéi en T-Shirt undeet, respektiv mir ginn nach eng Kéier d'Shops kucken. Dajee, et luet ëmmer esou schéin. Jo, ahoi Seehecht, jo. Nix Neies, nö. Voilà, dann di mer nach, gi mer erëm zréck. Dann di mer nach deen T-Shirt un. Ech hunn elo deen heiten Deel den 11 Juli opgeholl. Dat heescht ech hunn elo nach 11 Deeg Zäit fir mäin T-Shirt eropzelevelen. Sou, da muss en hei natierlech och, dat ass och sou en Held Dings, du muss ganz zréckscrollen, du gees den Ufank hei alles duerchsichen. Wou ass dat dann nëmmen? Do, jo. Oh, gesäit awer schéi pink aus. KI, also just d'Kap gesäit iergendwéi net dobäi aus. Bon, dir hutt elo gesi wéi dat hei leeft. Et geet gläich da virun an et gëtt elo en klenge Cut gemaach an dann gi puer Matcher gewiesst vum Splatfest an och zum Schluss nach d'Resultater eng Kéier. Voilà, an hei wäre mer da rëm no 11 Deeg zréck. Mir kënnen endlech de Battle tëschent Maioli an Limoni da gesinn. Dir gesitt hei elo Inkopolis nach, wéi dat bei engem Splatfest ausgesäit. Also wierklech déck déi Party ass hei ugesot. Dëse Part, dee gëtt jo elo virugefouert. Ech erklären iech elo e bëssen Splatfester a Splatoon, wéi dat Ganzt geschitt ass. Dat hei gëtt elo nokommentéiert, well ech eben e bëssen och hei chronologesch d'Saache wëll opzielen. Dir hutt och elo gesinn, ech hu mäin T-Shirt fäerdeg opgelevelt krut, besser gesot, dir hutt net gesinn, dir gesitt d'Réitchen herno, wann iwwerhaapt. An hei leeft elo eben am Background déi 3 verschidde Maps eng Kéier an dann gesitt der d'Geschicht vu Splatoon, vun de Splatfester. Let's go! Splatoon a Splatfester, se hate wierklech e gudde Gedanke vun Nintendo am Fong, well But vum Ganze war, datt jiddweree sollt sech zu senger Community, zu sengem Deel, zu sengem Favorite Thema soll bis de leschten Otemzuch kämpfen. Am Enn Mee ass d'Spill jo erauskomm am Joer 2015 an den 4 Juli 2015 war dat alleréischt Splatfest announced ginn an dat war deemools Rock vs Pop. An et huet ee wierklech d'Gefill vun Nintendo krut gehat, datt Splatfester een interessanten Ersatz gewiescht wäre fir de Meinungskanal vun der Wii deemools. Bei den éischte Splatfester war wierklech nach e gutt Gefill vun de Leit, d'Leit hunn dofir gehypt, et war ëmmer spannend bis déi lescht Minutt. Et war wierklech den Hoken um Ganze war, datt een net konnt mat Kollegen zesumme spillen, wierklech och bei rtl war en zimmlech Bedauerungsmesure beim Ganzen an et goufen och ëmmer féx no enger Stonn wann d'Splatfest eriwwer war huet een och direkt gesot krut, hey deen an deen huet gewonn, wéi wann dat schonn alles virgeplangt wär. Et war wierklech Spekulanten déi hunn dat och gemengt war alles am Viraus geplangt wier, mee nee dat war net de Fall. An ech erklären iech elo och wéi déi Splatfester hei oflafen. wéi se deemools ganz am Ufank ofgelaf sinn. Dir hutt wierklech elo Rock vs. Pop si mer nach mat der Geschicht. Do hu mer e Multiplikator mat mol eent gehat, dee war fir d'Stëmmen, a mer haten e Multiplikator mat mol zwee, dat war fir d'Gewënner vun de Fikes. Dat heescht, wann eng Ekipp méi oft gewonn huet, ass dann hire Prozentsaz mat mol zwee multiplizéiert ginn. An beim éischte Splatfest war de Gewënner nämlech Rock deemools. An dunn ass et Wierklech och déi grouss Fro, déi grouss Spannung beim éischte Splatfest gewiescht, Wat kréie mer da elo dofir? Wat hu mer krut? Mir kruten déi Muschelen, déi mer beim Bandana am Ghetto sëtzen an Nikropolis kréien. An déi Unzuel vun de Muschelen, déi hänkt wierklech och dovunner of, wéi vill s de gefreakt hues, respektiv scho mol éischtens, wéi vill huet deng Ekipp gewonn gehat, respektiv huet se verluer gehat. An dann sinn et jo och déi 4 Räng gewiescht, Normalo-Fan ass den Ufank, volle Kanne-Fan, wann s de viru gespillt hues bis 50 IPen, glorreicher Fan an den gudder Lescht an dat och den héchste Rang, de Fanclubleiter, krus de erëm e Muscheldiamant. An dat zweet Splatfest ernannt sinn déi meescht vun eis mol op de Kapp gefall wierklech, wëll do ass et wierklech ëm een Thema gaang, wat fir d'RTL-Experten zimmlech schwéier war ze beäntweren, Iesse géint Schlofen. Do war wierklech d'Meinungskanalargument extrem héich komm gewiescht. An de Gewënner hei waren d'Friesserten. An do kann ee wierklech och soen, den Hakan vum Lampertsbierg hat seng Fangeren deemools och schonn am Spill vun Terl. An dann ass wierklech dat Tragescht komm, am Fong de System war gutt mat Multiplikatio mol eent mol zwee, nämlech no zwee Splatfesten huet Nintendo ugefaangen de System vun de Splatfester ganz einfach ze verbesseren, an dat ka se nennen ergänzleche verbesseren. Ënnert verbesseren hunn si dat do verstan, ech kann iech einfach elo soen, sou e bësse wéi si sech geduecht hunn, oh wësst der wat, mir erhéijen elo de Multiplikator vun de Gewënner vun engem Thema op mol 4. An ee Multiplikator mat mol 4 ze maachen, dat huet menger Meenung no kee Wäert gehat, well ganz éierlech, da hätten se maximal mol 3 solle maachen, mol 2 war jo och net sou schlëmm. Souwisou, do op deem Punkt hunn d'Leit ugefaangen Splatfest ze kritiséieren, well et war hinnen éierlech gesot zimlech egal, wat oder ween ee gewielt huet. An et ass wierklech och do drëms gaangen ze kucken, wat géifen déi kleng Casual Gamer wielen, an da wier de Contraire gewielt an huet ee gewonn. An ënnert dësem neien an innovativen Update, kann ee soe vun Nintendo, wann een et wierklech wëllt neutral halen, koumen zu 4 Splatfester, déi eis hei an Erënnerung bleiwen an ech déi nach eng Kéier iech zur Erënnerung bréngen. Et ass ugaangen mam Nordpol géint de Südpol, wou d'Leit léiwer den TL Pingu wollten um Südpol gesinn. Well déi hunn och schlussendlech gewonn gehat, mee do gesi se och erëm esou en Thema wou s de Kapp just rëddele kanns. Danze géint Sange, wou d'Leit anscheinend léiwer sange wollten a komescherweis has de am Land herno hei wochelaang wou et nëmme gereent hues, gereent huet an do kann ech just dem Sam aka Jesus Merci soen, wéinst him hat mer vill Reen déi lescht Zäit och. An da koum nach esou en Thema wou s de och ëm de Kapp gerëselt hues, Chaos géint Uerdnung, wou d'Chaoten och herno d'Nues vir haten. An dann och zu gudder Lescht erëm Dat war nach Cats vs Dogs an hei war wierklech Kazen déi d'Nues vir haten an dat war wierklech e Skandal. Wisou? Et war dat éischt Splatfest an Europa wou Nintendo sech geduecht huet, oh mir wëssen net wat mer solle maachen, komm mir copy-pasten emol vun den Amerikaner, déi haten dat scho ganz am Ufank eng Kéier an hei si wierklech Hate op Twitter a Co, op Facebook iwwerall komm vun de Leit an do huet ee schonn an Europa e bësse sou schlecht Gefill krut, hm dat do kann net laang goen mat deene Splatfester an se hate leider Recht, wéi mer jo elo momentan mierken. An nodeems huet Nintendo erëm reagéiert, wou se jo gemierkt hunn, d'Leit spille erëm net méi vill, gouf et erëm en Update bäi Splatfester. An do, jo, do huet Nintendo sech gemengt, wësst der wat, mir maache elo e Multiplikator mat mol 6. Dat heescht, d'Gewënner kréie mat mol 6 wierklech an hire Pipipiip gestach, wuertwiertlech. An do sinn ech Gott sei Dank net alleng mat där Meenung. Ech hu mer wierklech d'Fro gestallt, wat Nintendo an deen Dag gefëmmt hat, wou se déi Entscheedung gemaach hunn, well do hu se mat där Entscheedung de Spirit vun de Splatfester zerstéiert. Et gouf wierklech déi ganz Idee vun de Splatfester war duerch d'Päif an och d'TL-Community, et war hinne schäisegal d'Splatfester, d'Leit hunn och do relativ zwar schued fonnt, et konnt een och wierklech och déi Momenter jo guer kee Ranked och méi spillen, dat muss een och bedenken, wann ee Splatfester huet, da spillt ee awer Ranked spillen, dat seet scho genuch aus. An aus iergendengem Grond sinn awer nach mat deem Update bis zu 5 Splatfester komm an ech zielen iech déi och mol eng Kéier ganz gemittlech op. Eemol Zombies vs Ghosts, do war esou e klengen Hoffnungsschimmer erëm am Ufank dat d'Theme erëm giffe biergop goen. Et konnt ee wierklech eppes méi Flottes hei sech virstellen, d'T-Shirt waren och schéin designt, just den Hook nom Ganzen, du denks der esou Zombie géint Ghost, dat kéint jo am Fong wierklech och bäi Halloween kommen. Mee net bei Nintendo wierklech, dat war esou während matzen am November, Dezember op eng Kéier opgetaucht gewiescht. An hei hat nach d'Geeschter gewonn. Do seet wierklech de King Boo och nach eng Kéier Merci dofir. An dann haalt iech wann ech ech hoffen dir sëtzt gutt, dat zweetschlechst Thema menger Meenung no. Muss ech et wierklech duerchginn? Jo ech muss et. Pizza mat Ananas géint Pizza ouni Ananas. Meinungskanal. Dir wësst et, deemools, een ass och net laang gaange gewiescht an dat Thema. Ech muss et ech nach eng Kéier soen, ech mengen net, ech ka just soen, wie gewonn huet, natierlech d'Pizza ouni Ananas huet gewonn gehat. Mee wéi een Heini huet do wanschlift deen Dag fir Nintendo geschafft an esou en Thema organiséiert? Come on people, Zopp géint Zalot hätt ech nach wierklech verstan gehat an hätt ech nach mat gefillt gehat, mee dat do Thema, et war wierklech, wierklech, wierklech traureg. An dann nom Joreswiessel, dat war emol e bëssen och eng gutt Idee vun Nintendo, do huet ee jo gemierkt, hm, déi sinn nach aktuell, dat se do schaffen, koum dann esou die Frage der Frage, esou mat de Virsätz a sou, Wat wëlls du am nächste Joer, am Joer 2016 léiwer ginn? Wëlls de räich ginn oder wëlls de fit gi fir d'Joer 2017? An hei hat anscheinend Fitness och lues virgehat. Wahrscheinlech war dëst och de Grond wisou Pokémon Go spéider vun Nintendo released ginn ass. An dat Splatfest gouf och weltwäit organiséiert, mee dat si Spekulatiounen, grad mat Pokémon Go, bestëmmt nëmme wéinst dem Splatfest, bestëmmt nëmme wéinst Splatoon, wou dat Ganzt geschitt ass. An da koum e méi flott Splatfest menger Meenung no, et gouf géint Barbare géint Ninjas, dat war wierklech och mat flott, ganz flotten T-Shirt Designs gemaach. An hei ass et och ze soen, et koum zu enger wierklech Klatsche fir Ninjas Kiddies souzesoen, Naruto Fans a sou déi nach Anime gekuckt hunn déi Zäiten, déi goufen, d'Barbaren hu se mat 77 Prozent am Fight fir sech geschloe gehat. An dir wësst jo, mir schaffen engem Multiplikator mol 6, dann ass sou Verhältnis vun de Stëmmen, wat deemools 55 fir d'Ninjas zu 45 fir d'Barbare war, wierklech staark duerch d'Flueter gaang. Da koum wierklech den Hype, passend zu 20 Joer Pokémon huet Nintendo do wierklech dat beschte Splatfest ever erausgehäit, Pokémon Red géint Pokémon Blue. An hei huet ee leider eréischt an Europa gemierkt, dat et och wierklech e flott Thema an de Splatfest abaue kann. D'Idee vun de Splatfester war jo och bëssen, dat Splatoon sou d'Hersteller domadder lackele kéint, dat si kéinte Publicity maache fir hir Firmen. An och dat ass just un an Japan méi gemaach ginn. An hei ass wierklech och ze soen, dass Ofgeschwat gi mat Nintendo fir mat Pokémon ze schaffen an dann huet och Pokémon Blo herno gewonn gehat an och huet Nintendo Teil besser gesot Splatoon huet verpennt gehat fir do och Pokémon Musek an d'Déngens eranzebréngen. Dat war herno schlussendlech wierklech just ëmmer déi nämmlecht Musek e Joer laang fir d'Splatfest déi nämmlecht Musek. Grad Splatoon huet do méi Méiglechkeete gehat an grad fir 20 Joer Pokémon SR wéinst Pokémon Musek am Background kënnen iergendwéi lafen ze loossen. Wat sot dir dozou? Jo, an no deem Splatfest koum et ganz onerwaart nach eng Kéier zu engem Update vun Nintendo. Do sinn nach eng Kéier alles erausgehäit. D'Koeffiziente si sou bliwwe wéi se waren, mee do ass eppes nach agefouert gi wat bis haut kee Mënsch verstan huet, nämlech déi Splat Power déi genotzt gëtt. Ech hu Level 50 Kanner an dir wësst, ech hu keng Anung dovun, besser gesot ech weess et och net, wat dir wësst et och net, weess keen et. Dat eenzegt wat ech iech kann erzielen, wat ech verstan hunn, ass dass de no dengem Ranked Status Mat enger gewësse Power schonn direkt ufänks, dat s de gewënns, geet deng Power erop, wann s de mat de Kollege méi laang spills, kriss de méi Punkten, etc etc. Mir spillen haut net ouni Grond dat lescht Splatfest, wéi der also mierkt, nach méi komplizéiert gemaach, wat am Fong ufanks mat 01, 02 Multiplikator gutt gemaach war. A wéi et wat nach awer méi erwähne muss, dat kann ech Nintendo net iwwel huelen, si hunn sech nach Méi gemaach fir herno ëmmer d'Top 100 vun de Splatooner op Twitter eng Kéier ze annoncéieren. An traureg awer gesot och no eng Kritik awer an engems, et huet een dat misse vun Ufank un dat Spill abauen, well den ech si Mario Striker Fan deemools gewiescht, zu d'Rankings dat dat hält d'Leit einfach beim Projet dobäi. An dann hu mer nach Daniel ass deemools an d'Top 100 komm als bis elo eenzege Lëtzebuerger warscheinlech, dofir ass mäi Respekt. Ech ginn net méi weider an dat Update do eran, ech hunn lech scho genuch vollgelabert, mä ech schneiden lech just nach eng Kéier chronologesch d'Splatfest op. Da war et Hoverboard géint Jack Jetpack, bësse méi original Splatfest wou s wierklech net verstanen hues ëm wat geet et wéi s de d'Bild gekuckt hues an do huet Hoverboard och gewonn gehat. Ech wéilt am léifsten net erwähnen dat behënnertste Splatfest menger Meenung no, Spongebob géint de Patrick. Ech hunn dat Splatfest als eenzegt komplett boykottéiert gehat. Ech si mol net en T-Shirt deemools siche gaang gewiescht an hei huet de Patrick eise den Schwamp fäerdeg gemaach. Ech ginn net méi virun drop an. Do gouf nach en sou eng Aart Sponsoring vun Nintendo selwer fir Miitomo ze pushen. Entweder du wëlls eng elegant e elegante Kostümoptrëtt oder du wëlls e Fueskostümoptrëtt an hei huet d'Eleganz gewonn. Frot mech net wat d'Idee do war fir Miitomo esou ze pushen. Et ass och iergendwéi Box geheim, wie spillt haut nach déi Mytho-App? Dann hu mer nach Weltrees géint de Weltall, alt erëm en Thema wou mer mat deem liewe konnt, mee zu dëser Zäit hunn d'Leit och scho wierklech keen Interesse méi gehat an do huet d'Weltrees huet och gewonn gehat. Voilà, elo si mer den 22 Juli hei, mir hunn Aioli géint Limoni elo am Background lafe gesinn, e kréinenden Ofschloss vun de Splatfester. De Gewënner weisen ech och elo hei am Background iergendwann eng Kéier. Ech hoffen de Part huet iech gefall. An hoffentlech huet een och gemierkt, deen hei esou ze laang dobäi dat alles ze recherchéieren, alles och ze kommentéieren, nozesichen. Ech hu mer iwwer dee Video hei scho laang net méi esou vill Méi gemaach. Ech hu wierklech vläit ze negativ iwwer Splatfester geschwat, mee et gëtt och e gudde Grond dofir, einfach déi ganz Strikers-Geschicht, grad mat deene Rankings, come on. Et ass och vill méi Potenzial gewiescht mat esou Battles, mee dat huet Nintendo einfach verschlof gehat menger Meenung no. An net ouni Grond, dat Ganzt gëtt jo elo agestallt vun Nintendo, se hu gemierkt, hm, wat dat mer gemaach war. Awer net iergendwéi gutt. Et ass bëssen traureg, e gutt Spill geet och zu en Enn. Zemools onlineméisseg wäert och méi roueg ginn. Et kann een awer Nintendo net ze iwwel huelen, se hunn wierklech fir all Splatfest T-Shirte schéi brav geupdate gehat, ëmmer Content drabruecht, mee wierklech och sou déi Hooke vun Disconnects, instabile Serveren, do haten se och scho genuch. Ech soen iech villmools Merci fir d'Kucken. Als lescht Informatioun geet ech nach op de Wee, dass et ab elo all Dënschden eng Folg vum Splatoon Story Modus hei gëtt. Ech géing iech nach opruffe fir an de Kommentarer ze schreiwen wat är Memories vun de Splatfester sinn. An elo kommen nach zum Schluss zwou Foto-Iwwerraschungsfotoen nieft dem Splatfest Result. An weem sech kann denken, et geet em Plastik, jo. Ech soen iech villmools Merci fir d'Kucken, schreift mir wéi gesot an d'Kommentarer wat der vun dësem Part gehal huet. Ech ka just soen, RIP Splatfester. Ob et gutt oder schlecht ass, dat soll ee mat ophalen. Ech hale mech do éischter mol zréck mat där Ausso. Et hätt ee kënne méi doraus maachen, wéi gesot, mee bon, et soll een zefridde si mat deem, wat ee kritt. Allez, tschau, bis déi nächst Kéier.